Welcome to my channel pet slam sogono rokno ani YouTube channel o tamni ma tini ching dega ka kaimani ang vlog video khaijang nai je bosuk khasuk gochung pai re ma khai pai nai di thalik mangse mo thalik bupang nai di bosuk hajam ko chuk chung tolawo ongkul sa bagan tres tan tongo hok bai yak nei bosuk si borok kobang bosuk leng laijak basa bothak jak basa ka talai tongdi konna sidi tres tan layo purok si bosuk kamma naidi nasidi comment khinarok ba hayeng jak bai nadi aing tolawo thalik bohang mangse mayong ada mangse nasidi ko tabuk ayengo tobat chikon ko kono tres tan laijak bagan ni kam cholijak yun hari talai tongo ang bosuk tolaw kia saka gawi phaya koni saka borok te tolawo habong sakawo naji mo basu sero bai hindu tono wati bo phai tongo pini hepanche ma botha ya re ka kam sana no bakna kale mo ka chung tabo asu paya koni singno yong sokle bag bagi ready ko chocolate ready na jak bag na bagi tono nasung lai jak salanya bagoi jak protein last day ba tini chocolate rok jak morok salanya bagi bathak lai jak nai tan rai bak sa tabuk yong chocolate bag tongo mok chocolate ka sabai chung tai sa cream polok salanya cream polok tongko nai asidi sibo phai jai ko bosuk si leng lekhna hasam ko kawi tan lai mani joton tang lai jak joton bosla jak nai ji ka sune sagi chocolate salanya Thank you for watching norna hambai ani video asuk nai mani bagi ham. Next video asna hambai.